Iyo ndiko ndasenga, amasengesho ntaba ari ikintu gusa c'ibigumbagumba no gutombokwa. Yesu yaravuze ngo nimwanasenga ntimukabe nk'abafarisayo bagwiza amajambo menshi, ntimukabe nk'indyarya. Kenshi abantu barasenga amasengesho yabo adafise consistance, kuko abantu basengera muri émotion y'ibiriko birabatera. Ariko ngenda nakubwiye ngo Satani ntiyumva ururimi rw'ibigumbagumba. Satani ikintu yumva, c'est la promesse. Ikintu yumva kikamukanga, c'est la foi. Iyo abona ko uwaje kurwanya afise ukwizera, iyo abona yuko uwaje kurwanya afise isezerano azi, iyo abona yuko uwaje kurwanya atahura Imana yiwe, arajugumira, akirukanka, akazinga umurizo, akagenda. Amasengesho si urwamo, amasengesho si ukuryama. Murambona hari abo usanga baryama hasi bakagira théâtre. Hariho abandi muri za Amérique du Sud bambara amagunira, hariho abandi bagenda bikomeretsa, bakitabura, bakagenda bavura, bagerageza gukora inzira y'umusaraba ya Yesu. Murambona ibintu abantu bagerageza kwibabaza ngo Imana ibishure. Ngana kubwira ngo nta kintu na kimwe kiri corporel, nta kintu na kimwe kiri physique, nta kintu na kimwe kiri émotionnel gifise ubushobozi bwo guhindura situation yawe. Ariko ico uzi ku Mana, ico kizogutabara.